Dëst Joer koum et zu der véierter Editioun vun der Nuit de la Culture zu Esch. An och dëst Joer war en Team vum Uelchkanal op der Plaz. D'Spectateure konnte sech a ganz Esch Musek, Theater an nach villes méi ukucken. Mär hunn déi Responsabel vun dësem Event interviewt an hunn iech déi bescht Saachen erausgepickt. D'Nuit de la Culture ass d'Idee opkomm viru 4 Joer, et ass déi véiert Editioun an et geet drëm esou vill Plaze wéi méiglech mat Kultur ze beliewen. Dat sinn déi offiziell, déi der Gemeng gehéieren, wéi hei de Conservatoire wou mer stinn, an dann hu spontan am Laf vun de Joer sech Privater an anerer mat ugegliddert. Et geet hauptsächlech drëm, dass d'Lëtt esou vill wéi méiglech Bougéieren. Dofir hu mer och 3 Linne vu Bussen, déi iwwerall hifueren. Et brauch een net mat sengem eegenen Auto ze fueren a jiddweree ka sech säi Programm maache wéi e wëllt. Et geet drëm, dass en net wéi normalerweis zwou Stonnen an engem Theater oder zwou Stonnen an engem Conservatoire oder an engem Film. Et si lauter kleng Seancen, dass ee kann esou vill wéi méiglech bougéieren. Wien hëlleft dann alles hei mat, fir dass dat zu sou enger grousser Veranstaltung gëtt? Majo, hauptsächlech hëlleft mol eise Service Culture vun der Gemeng, wat den Här Waltmanns ass, an dann ass vun deenen aner Plaze jiddwereen Ass op sech selwer ugewisen, fir ze kucken, dass dat esou gutt wéi méiglech klappt. De Schwéierpunkt ass dëst Joer d'Jugend, alles an d'Kanner, alles wat sech un e jonke Public riicht. Hunn eng ganz Rei Haiser hunn dëst Joer e Programm wierklech extra nëmme fir déi Jéngst scho gemaach. Dofir hu mer och dëst Joer e bëssen éischter ugefaangen, well sech zum Deel Saachen un déi Klengst vun 3, 4 Joer scho riichten. A fir datt déi awer net ze spéit an d'Bett kommen, hu mer schonn op verschiddene Plazen um 4 Auer de Mëtteg ugefaangen. Op eemol, plopp, rennt hie mat eppes zesummen. Aua! Kanns du net oppassen? jäizt de Poli an e gesäit just e Schiet, dee ganz séier am Zickzack fortflitt. Groussen Oueren, ech hätt dech héiere sangen. Wéi eng Krittären muss een da befolgen, fir hei kënne matzemaachen? Also dat, ech menge wann een en Instrument spillt oder wann ee soss iergendwéi kënschtleresch täteg ass, mir si wierklech zimlech oppen, well wann een de Programm kuckt, dat geet wierklech vun vun héijen Theaterkompanien, Nederlands Danstheater, dat si wierklech Kompanië vu Weltniveau. Mir hunn awer och professionell Kënschtler, déi nach ganz jonk sinn, déi zum Beispill an der Maison Mousset, d'Sandy Flinto an de Pierrick Grobéty, déi hu réischt 30 Joer, déi fänke réischt un. Also Kritären erfëllen, dat ass eng, muss een e Kritär erfëllen? Ech mengen, et muss een einfach Freed u senger Kreatioun hunn, dat ass schonn dee wichtegste Kritär, fir kënne matzemaachen. Den Objectif ass fir 2015 d'Qualitéit vun 2014 einfach beizehalen, well mir hate wierklech ganz, ganz gutt Echoen 2014. Et ass wierklech keng Pann geschitt, et ass näischt schif gaangen. Dat ass ëmmer den Objectif, fir den Niveau ze halen. Et soll och en Evenement sinn, wat net. Onméiglech soll wuessen. Et sinn elo e puer Haiser beikomm, zwee, dräi Institutiounen, mee ech menge mir kommen, do muss een einfach iergendwann eng Kéier Schluss maachen, well et gëtt eng eng Quantitéit vu Virstellungen, déi déi een iwwerhaapt net méi ka kucken. Dat huet jo och da kee Wäert. Also mir sinn, mengen ech, Op eisem Maximum vun Unzuel vu Virstellunge si mer ukomm an et geet elo drëm, den de Public ze fideliséieren. Dat ass een Objectif, dass all Mënsch, deen d'lescht Joer do war, wann deen nach eng Kéier erëmkënnt an e bréngt och nach e puer Leit mat, da si mir ganz zefridden. Par les élèves du lycée de garçons d'Esch. Ils ont passé. Et ass e lokaalt Evenement, wat wierklech fir Esch ausgeschafft ass. Mir krute scho vun aneren Si mer scho gefrot ginn, a wéi maacht Dir dat? Mee ech mengen, et ass wierklech en eppes, wat, ech wëll net soen nëmmen zu Esch geet, mee déi Nuit de la Culture ass awer, et kann nëmmen zu Esch esou sinn, wou och déi kuerz Weeër sinn, wou en Theaterdirekter mat engem Rockhalsdirekter, mat engem President vun enger Associatioun, wou mir all un engem Dësch sëtzen. Do hu mir wierklech just déi, déi richteg Gréisst, net ze kleng an net ze grouss. Wann dat elo méi grouss Stied ginn oder wann dat esou grenziwwerschreitend gëtt, ech fäerten, datt do, d'Weeër dann awer laang a komplizéiert ginn. Mir hunn awer och, mir hunn och Produktiounen, déi gläichzäiteg, also zu Thionville an zu Lëtzebuerg, do do si schonn eenzel Saachen, wou mer mat hinnen zesummeschaffen, wéi zum Beispill och de Musée mobile, dat ass en e Projet aus der Groussregioun, deen ass jo net nëmme elo zu Esch, do hu sech verschidde Gemengen zesummegedoe fir sech dat ze deelen, fir datt dat net ze deier gëtt.